Hola chicos, les voy a contar un relato ilustrado. Los sonidos de la época colonial. Las carretas de la época colonial hacían ruido con sus ruedas de madera al pasar por las calles de adoquines y de piedras. Como no había autos, no se escuchaban las bocinas, pip, pip, ni los motores. Muy tempranito sonaban las campanas, tolón, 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 de las capillas. Era la hora de levantarse en la mañana. Los vendedores salían a recorrer las casas. Se los oía ofreciendo leche, agua, velas, y al mediodía vendían empanadas y pastelitos. Empanadas con aceitunas, tan sabrosas que solo me quedan algunas. También se escuchaban los golpes de los martillos en las herrerías cuando hacían las herraduras para los caballos. Como no había televisión, la gente se entretenía reunida en las casas. Allí cantaban, bailaban, tocaban el piano o la guitarra y conversaban tomando un mate o un café. A los niños y a las niñas se los mandaba a dormir muy tempranito y así escuchando desde sus camas la música se quedaban bien dormidos.